Тарскӕйы полигоны цӕуынц Хуссар ӕфсӕддон зылды ахуыртӕ. Архайынц дзы 500 ӕфсӕддонӕй фылдӕр, техникон иуӕгты нымӕц та у дыууӕсӕдӕмӕ ввахс. Мӕйы бӕрц кусынц хӕстон уавӕрты хӕслӕвӕрдтыл, ахуыр кӕнынц хӕцӕнгӕрзты алы хуызтӕй ӕхсыныл. Се хсӕн залпӕй зынджы реактивон системӕтӕ «Град» ӕмӕ «Ураган», сӕхи тыхӕй цӕуӕг артиллерион хӕцӕнгарз «Малка», минометтӕ «Тюльпан» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕфсӕддонтӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг акъахой мысан, нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг ахуырты тыххӕй. Хӕстон ахуырты ӕвдыст цӕуы артиллерийы ӕппӕт тых, градтӕ, минометтӕ ӕмӕ реактивон системӕ «Ураган» ифтыгъд сты хӕстон ӕцӕг хӕцӕнгарзӕй. Ӕфсӕддонтӕ рагацау сӕ бынӕттӕ ссардтой, ӕхстытӕ кӕцӕй цӕудзысты, уым. Командыгӕнӕг сӕрыстырӕй дзуры хӕцӕнгарзы миниуджыты тыххӕй. Наше орудие называется 2С. Нӕ хӕцӕнгарз хуыйны 2С-7М, зӕгъгӕ, бирӕтӕ зонынц куыд Малка, ӕхсы дард, 48 километры онг, 400 метры та йе срӕмыгъды радиус. Ацы хӕцӕнгарз нымад у ӕппӕты хуыздӕртыл йӕхи тыххӕй цӕуӕг артиллерион гӕрзты хсӕн. Техникӕ нырыккон дуджы домӕнтӕн дзуапдӕттӕг, ӕмбал ын нӕй. Алы хӕцӕнгарзыл дӕр дзуапп дӕттынц фондз адӕймагӕй. Алчидӕр дзы иттӕг хорз зоны йӕ хӕстӕ. Хӕстон ахуырты ууыл фӕкусынц, цӕмӕй хӕслӕвӕрдтӕ раст конд цӕуой. Скажите, пожалуйста, что вы сейчас будете делать? Сейчас погружаем снаряд. Снаряд весит на 110 килограмм. Вот. Радиус поражения 400 метров у него. Все. Хӕстон ахуырты мӕнг хъуыдымӕ гӕсгӕ артиллеристты хӕс у знаджы ядерон фӕрӕзтӕ, минометон батареятӕ, танктӕ ӕмӕ ӕндӕр фидар згъӕрджын техникӕ ныццӕгъдын. Ахуыр кӕнынц ӕмбӕхст ранӕй, кӕй уынынц ӕмӕ чи нӕ зыны, уыцы нысантӕ къуырыныл. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ фӕцалхой ныхӕй-ныхмӕ ныббырсты арӕхстдзинӕдтыл хӕххон уавӕрты. Ӕфсӕддонтӕ Тарскӕйы сӕ фӕлтӕрддзинад хуыздӕр кӕндзысты дыууынӕм апрелмӕ. Брытъиаты Феликс, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.